Magandang hapon, magandang gabi, mga friends. Manihapon taninjo, mga friends. Among sud ang buwad nga gagmay oh. Buwad kalami sa buwad mo. Parisan og atsara. Atsara nga papaya. Unjag among luto na mais nga binasa nga pagka luto nagamang sud kami kadyo ikaon, di balig lami ikaon basta mais lang ang atong luto, dili pareho sa white rice nga taas kadyo og kumpleto og sugar. Kani gamay rag sugar imong makuha ani. Ugano kahapon nga og unsa tong bawal bitaw sa mga tiguwang na sama namo. Mapilamian kanon. Sa kalami sa buwad, bawal man ni sa buwad, bawal man ni ang buwad pero lami kadyo ipares aning luto nga mais nga basa nga pagka luto. Diyan na pa at Sara. Atsara o kalami sa atsara no, lami kay ang buwad po dili parat agamong gikaon, dili sama sa waligja bitaw nga buwad na parat kaadyo, kaniwa ni siya parat way asin mo nga lami ipares o atsara. Maparami ang kain natin ito mga friends. So ngano ka no og tiguang na pud kuso naman mo ka og kanon, di naman magpa break og kaon basta mais lang sagdi lang kay unsa man nga mao man pud among giabot ning buwad og mais. Ampay mo pud ni namo ning mais hasta ganing hangbanan na ako sumupunit sa atsara. Kumusta na mo diha mga friends? Nanihapon na ba mo? Kami in town kami rang duha kay wa mga bata. Tanang uli sa ilang lugar sa Puplongkan. Kami ray na nga pilar bupi isud og tiyano nga gabi naman po bisag gamay ray mong kanon padung naman kamatog na lang bisag gigutom, di ba? Pero di man ni makagutom, busog man gani ini guman ani kay lami kaadyo mahurot ning luto nga usa ka panaksak kay lami ag sudan, pinobre na sudan mga friends. Kay og magdinato ta og sudan madaot pud og atong lawas na uric acid, cholesterol. Thank you for watching.